Jamais. Koutohoe wabo. Mais bon nous badonu le président Django. Bon mina se nous be gloé yo. Mi karo mi mo kami wea. Di etonu kule bakwe vado fodun tome. Bonado ba akwe wa tome ejen. Fodun wa kwa kwe nu mi somoche. Amo mi no wonu me. Kwe gban ton di eglolo me don. Ete ka do dokunu fada ero do to me fi. Mi sovi e Facebook podo TikTok po zedena. O mi onu wala do ele. Ni chi huma ko ganu mi. Fada ero edo we de yo. We bloku togban nu konton e. Nye sero gbeche mele. Kwene nuo. Bavi we kweno ko pe gbe oji de somo a. Nudo mocho. Nyan bloku togban e eno se. Podo eno se. Bono le mole supoton. Lobo sanu ton lube Gemini. Awa mi iwene nuan. Fuvesi nwe yondo vodun ome. Bodo huyo. Lobo makabiodo. Eni yi hunvi. Chobo tun. Bokpa gbe na. Le soda jotewe achekwipa sisi. Me maman adekpo gbede a. Bon président Django si ade eso gango meransi ganu dobloe yo. Hume ene heo. Ena bana wamo adede swai. Nuwe watu omeo. Hawa ena hea. Nuwe ena du. Bona ho. Agbanka ikwe. Nu ena de kuluto toni. Bo ena honu. Bo ena pon. Yayawe ena iya. Akwe meona zan. Lebi na chito ome ache. Nuwe ka hoe ache kwikpao. De bijene. Eyi mili nu devo. Abi mitun nu devo nu eneka siku yin wejujo chokwejujo dia. Do mi bi yin vodun siro to omenu ahoswo na so to okwe do le unu vodun di nu si sendo bona do home hunhunu bonole podo hunvi eton le po a. Nu bo ebo nu dudu donu vito dona dudo alo. Me eso do fine bo yedona de nu eyin hun to meton bo mandona je henken ale do fonu nu ehen o ena sa bo ena hen akwewa nu to ole hen o yena zondo hun no wu bodu gbosa lobo le unu vodun to o bo ena yopon si so yegen lo ena le blonu de ledo do hun si alinu bo ena wadagbe nu hun vile kede. Poli ritmo ko jihando to me fiache. Kwetu e hun maloni chio ya u profite. Amo eze ene uo. Nu ekpo e bi hui yo. Hangla tuntun ponwe. Miro kwedo jangun e. Miro pole jeka le do kulu tokpo do sangbe tokpo fodun de vole po yolodo kaleta we. Bodo medade we. Bodo ko sunwe ache. Abi masko kalita we no imo a. No bawe mi de yo. Mi de suje na tun. We te ro unsa. A sofin da do to no je kweton me.